como cada día pe ñañeme'ẽ jey ñandivekuéra ñamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite ha ñaguenohẽ hag̃ua chugui algunas lecciones ñande rekovépe g̃uarã. Ko'ápe jaleéta el capítulo 7, los versículos 24 al 26 del Evangelio de Lucas. Pépe omombe'u ñandéve la Jesús mba'éichapa orreacciona la oho rire los discípulos de Juan. Juan remimbo'ukuéra oho rire Jesús oñepyrũ oñe'ẽ hese opavavépe ha he'i. Jesús oñe'ẽ ko'ápe hína Juan rehe. Peẽ pesẽ ramo guare peho pe yvy ojeiko'ỹháme, pe desiértope. Mba'e pehecha hag̃ua peho ra'e? Pehechápa ra'e takuapi yvytu ombovaváva, peteĩ káña yvytu omongu'éva? Nahániri. Ma'erã piko peho ra'e? Peho piko ra'e pehecha hag̃ua peteĩ kuimba'e oñemondejeguapávape? Nahániri. Peẽ niko peikuaa porã umi oñemondejeguáva ha vy'ahápe oikóva oikoha mburuvicha guasukuéra rógapente, en el palacio oiko la oñemonde porã. Amo ipahápe, mba'e aipóramo pesẽ pehecha? Peteĩ maranduhára ajépa? Upéicha añetete, ha pejuhu peteĩ mba'e guasuvéva maranduháragui katu. Mba'e hína la maranduhára? Peĩko pesẽ peheka ra'e peteĩ profétape, ha ko'ápe pejuhu peteĩ proféta tuichavévape. Ha mba'éicha rupi ha'e la proféta tuichavéva? Pórke ha'e kuri ou oprepara la Jesús raperã. Ha ha'e la tuichavéva opaitégui pórke ha'e inklusive omoirũ Jesúspe la el día de su nuevo nacimiento ojebautisáramo guare. Ajépango iporãite Jesús imandu'a porã la Juan el Bautista. Ha nde ha che ñanemandu'áta ñande rapicha ningo iporã arã ñanemandu'a pe ivirtu rehe, pe mba'e porã oguerekóvare. Ha ko'ápe Juan el Bautista orekóramo jepe alguna duda kuri del ministerio de Jesús, ko'ág̃a Jesús imandu'a porã hese. Porque Juan el Bautista posiblemente oĩma cárcelpe, ka'irãimema ra'e kóa ko moméntope. Ha Jesús okontinua la iministério pórke ha'e upearã oúkuri, okumpli hag̃ua peteĩ propósito Ñandejárape arã ombou va'ekue chupe. Ha Juan el Bautista de Jesús oñe'ẽ porã. Nde ha chékena che angirũ, ñañeha'ã ñañe'ẽ porãnte pe ñande rapicháre. Pe jahecha pe mba'e vai pe ñande rapicháre, upéva ñande ñaguerokañy jaheja ñandejupe g̃uarãnte. Ñañeha'ã jajapo la Jesús ojapo haguéicha. Ñamombe'u pe ñande rapichápe hekove porã ha pe mba'e porã ha'e oguerekóva hekovépe ñoiténte. Upéicha jaikóta py'arorýpe ha py'aguapýpe avei ko yvy ape ári. Añua guasu ndéve g̃uarã ha tehasa porãite ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.